Nyob zoo na, ntawm no yog lub nroog Xas Pas os. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus ua si puag lub roob Pas Xis Pas uas yog lub roob siab tshaj plaws nyob rau hauv nroog Xas Pas no. Poj tub thiab ua. Rau paj zib paj txwv zoo nkauj tshaj li os zaum no. Sab qab mus sab qab. Coob tshaj plaws. Tsis tau dhau, tsis tau thiab. Peb tuaj txog ntawm lub chaw tab los peb rov tau peb ntsia toj yuav mus rau pem roob na. Nais mas tuaj ncig ua si coob tiag tiag li na, hnub no peb tuaj thiaj tsis tshua coob. Ob hnub tom qab es peb los lawm lawv mam mus qab mas lawv yeej nrhiav tsis tau kev mus li os. Saib peb tuaj ua si saum lub roob siab siab no mas neeg coob tiag tiag li. Cov neeg Nyab Laj mas yog cov kws tuaj coob tshaj plaws thiab cov neeg txawv teb chaws mas tuaj coob tshaj plaws li. Lawv tseem sib txeeb thaij duab. Hnub no tuaj ua si Pas Xis Pas na, nws los zis tiag tiag li, hnub no ntxim tshav ntuj neeg coob tshaj plaws Neeg mas sib txeeb thaij duab mas cia li nrig cuam li os, sib cav li os. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas coj nej los saib li no xwb os. Leej twg saib pom lawm ho pab tiv tam los sis dag kiv rau kuv thiab. Lwm zaug kuv tso lwm zaj tshiab tshiab nej thiaj li tau pom na. Muaj lus ua tsaug.